Azul. Ad yili yebda uheggi i ussali n yiwen n le VAR rrif n unnar umenzu n novembre n temdint n Tizi Wezzu, i d-tettwalim di ttṣawra-kini. Meɛna rjut, le VAR-agi mačči am winna ara d-yilin deg unnar n 5 juillet di Lezzayer Tamaneɣt. Le VAR-akini ad yili d win les supporters n la JSK ara d-yemlilen akken ad walin timlilit n JSK akked Coton Sport di tiliẓri tameqqrant neɣ l'écran géant ara d-yilin deg umkan-akini i d-tettwalim rrif n unnar umenzu n novembre, u d tanemhalt ilemẓiyen d waddal ara t-id-iheggin. D ayen i d-iberreḥ iḍelli unemhal ilemẓiyen d waddal n lwilaya n Tizi Wezzu, Mass Ɛziz Ṭahir. Ad d-nesmekti timlilit ad d-tili deg unnar n 5 juillet gar Coton Sport akked JSK ɣef 8 n yiḍ d asawen. D acu kan, lḥaqiqa, mkul axxam ad yesɛu le VAR-ines, u mkul axxam ad yetbeɛ timlilit s usuɣu akked iɣenni, imahat imi ara tfak temlilit s tlewliw n tulawin. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.